Warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Rohingya baf báiyain, maa boinain, ze ze durot asó, durot sói salamot asó buli acá gorí. Aziya Insaniyot Muhajir TV channel ottú annaba ekkán video ainní. Age video gán cúruttu foijjonto akéri foijjonto saiba, hás gorí dusra báin asé hámaka share goríba, please, meherbani gorí video gán share goríba na mor báiyain. Assalamu alaikum warahmatullah. Mamu keén asó, gom asó né ba? Aziya Haji Rashid Ahmad mamu bidi añár mamiye mottofor mazé fuaindóre nasta diddiye Haji Rashid Ahmador torfóttu. Toi ar dui din fore mor báiyain, goru loi hána diya zaibo. E mottofor fuaindóre de, etim fuaindóre, yar age Ramzan córifor mazé etim fuain, mabasóra fuaindóre hána dille. Inore nasta dinniya, baade hána dim dibe Allah diya bóle. ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، مسلمين أركان وبرما وفلسطين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، مسلمين أركان وبرما وفلسطين. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. Ya Allah, ze bái óiye, ya Allah, añáráre e urum diye, Rashid Ahmador mar morhumolla bóliyore, íbar isale sóabolla bóliyore diye, ya Allah. E urum mun diyore, ya Allah, íbar zedún niki koboror mazé zodi ocánti táke óile cánti nosib formai de, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, íbar jaye moksódore fura gorí de, ya Allah. Ya Allah, jaye moksódore fura gorí de, ya Allah. Ya Allah, íbar maa baf óite, íbar egana guctí óite, zedún, ya Allah, duniyaittú giyé goi, ya Allah, tará zodi koboror mazé zodi ocánti táke óile cánti nosib formai de, ya Allah. Ya Allah, zetará niki háyate asé, ya Allah, ya zendilla niki, ya Allah, Allah rastar mazé dibolla bóliyore toufik diye, sár miyó dibolla bóliyore toufik douk. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, ya Allah, zedún niki, ya Allah, tulubol asé, ya Allah, tulubol, ya Allah, dua gorí, ya Allah. Íbar zedún niki zoruriyat ól asé, ya Allah, itará dua gorí diye, íbar sáte sáte, ya Allah, fura gorí dibolla toufik de, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, arekkán fúnidde hóbor yíano buzá zar, ya Allah, añáráre mani gusto dibo hór hór diyan fúnir, ya Allah. Hána, hána, gura fuaindóre hána. Ya Allah, hána dibo hór hór de fúnir, ya Allah. Ya íbar zodi ze moksód loiyore de, ya Allah, moksódore, ya Allah, kobul gorí lo, ya Allah. Ya Arhamar Rahimin, ya Allah, zedún niki fuain óle, ya Allah, dua gorér, íba zodi ocánti táke óile cánti nosib formai de, ya Allah. Íbar maa baf zodi duniyaittú giyé goi de, ya Allah, óile endilla koboror mazé, ya Allah, ocánti táke óile cánti nosib formai de, ya Allah. Ya Allah, íbar egana guctí, ya Allah, beggúnore, ya Allah, zibáye der íbare derabar banaiyore, ya Allah, jonnotor bagi banaibolla toufik de, ya Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ó báiyain, dekó né onará, só ze gúaye niki modotgar, zibár nam niki Haji Rashid Ahmad, Saudi Arobor zobinottú Bangladecor refugee kemot, aikká for IDP kemot, Arkanor mazé zaga ba zaga ocimani sódka gorí uggúa modotgare, bibi zibá niki añár mamiye ódo ódo Saudi Arobottu Bangladecor refugee kemor mazé hoddún mottofor, hoddún fonná foredde, maiyafuain morotfuaindóre nasta dedde, onará dekór né? Só báiyain onará. Onará báfor né ekká gorí. Ze gúaye niki zaga ba zaga sódka gorí, añára maa boinain baf báiyaindór sukór faní fusílo. Tóile yá gora egana uccíle añáráttu ki gora foibó hoilé? Duniyaittú fúrai giyé dé, enedde duniyait asé dé inolla. Aññí óite, one óite, zedún báiyain dé Insaniyot Muhajir TV channelor video faibó, zedún báiyain dé niki support gorí, fottí báiyain dé Haji Rashid Ahmad mamur bibi maálla dé Haji Rashid Ahmad mamur maálla. Tará duní zon duniyaittú fúrai giyé, tarálla iswale suwabolla onará kessú Allar wassé dua goríba. Ar muúntu kurban aiyé, kurbanottú bicí modot goré dé uggúa modotgar, honókkare bollok foijjé dé dekíle modot goré dé uggúa modotgar. Arkan zobinor mazé yó muúntu giyói dé dui sair fañs din age 5 lak foijjonto Arkanor mazé endilla rasta rasta ói giyói dé maa boinaindóre modot foóñsai dé héndilla uggúa modotgar. Toi modotgaror nam óiye dé Háji Rocid Ahámmod, Sóudi Arob zobinottú. Aññí onoráre ammóttu hoóir, añár mou Háji Rocid Ahámmod mamur bibi, añár mami, só báiyain gura gura fuaindé lodde deikkó né? Hondilla kúci goríyoré berai dé zúwa usta sobe no buzó. Tóile please meherbani gorí onorá yá uggúa beggún ucíla dua goríba, dusara báiyaindór hañsé video gán share goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.